From garden to kitchen. Here's the first batch. Woo. Thank you, Mulberry tree. ใช่ไหมนี่เป็นยักษ์ชุดซึ่งวันหนึ่งมันจะเป็นยังไงลูก อ๋อนี่จะโตเป็นนู้นแล้วก็นี่จะโตเป็นนู้นด้วย ใช่แต่ทีนี้เราก็ต้องดีไซน์ว่าเราอยากให้ไปตรงนู้นไหมเราไม่อยากไปเราก็เก็บนะ I'll hold the ball and you collect the highlight. Basket, please. Thank you. See you in 2 days. Hot pan. Wait for it, wait for it, wait for it. Until there is a little smell of burn. Then give it a stir. Cover the lid. Reuse water droplets for cooking. Repeat until it's soft. Turn off the heat. Season with soy sauce. แล้วค่ะไหนชิมซิ